Lasang, ada lasang. Cara lasang. Siap, Nyai. Kan pengisi suara nih, pengisi suara. Suara Nyai to nyempreng. Yén suba ajak bedik ilang nyanan, Nyai. Wéh, kan ajak bedik mana liu né nak mabalih. Ini karena mereka ada yang tidak merapat, jaga jarak. Coba yén onyang merapat ini pasti mereka tetap terlihat ramé, Li. Eh, bunguté ngrepet, Nyai. Karena semangat. Tapi kula to pedalem ajakané malinggih ning Padang. Adi ya. Rebut tumu nyanan. Tumu pang laku, kari pelokal bin mani meli belum ngis nyuh kan, kan laku ngis nyuh. Apa lagi ngis nyuh, apa sing jaman? Agen apa? Balsem nang. Wah, ngap yang gitu. Hah? Ngap. Eh, tapi ya, yén cang dong, cang amat dong. Engké prematur. Awak kan iban gitu misi kuluk sing ngamah-ngamah, gaya kan takah kuluk sing ngamah-ngamah, kuluk to berag sing ngamah-ngamah, bukan karena toya sing ngamah-ngamah, nawang Li, bukan karena cang to. Kuluk to sing ngamah-ngamah karena paman kuluk to Li ngamah. Ah, adi cang, adi ngamah. Bener. Ngai, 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 ngai. Nah, mani, mani, dijo to, kejang. Dijo nucet. To, di luar kulkas to, to, nah. Ah, ci ngamah. Ané, ané warna-warni to. Warna-warni bulat-bulat. Ibi cang bertamu gén ci kopi orang ci kacang pantes sentrat kan asané. Ah, apa? Si mula sentimen. Aduh, cang minum bir, bang warna-warni to medidih bungut cang. Parah, mula aja. Ini mula. Sing dadi, kéné, kéné. Kadung ci cang inget ci ngorang kerauhan. Oh. Wih, ci sing dadi lagi tren to. Apa? Kan ada gending kerauhan to. Kan gending kerauhan. Kéngkén carané jani pang menjadi empat bahasa. Wah. Maksudnya engkén to? Melajah kebatinan itu ini bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Eh, jaé ngaé, ngaé, jaé. Cek bahasa Jawa. Ané bisa-bisa kan pentasan ini. Nah, ini sing bisa. Cek bahasa Jawa. Cek bahasa Indonesia. Nak kéné lada gen gladi bi lo. Sik. Uli ngerep kan. Sirah uyang-uyangan sing ngidang mayah bulanan, orang tiang kesisipan di kawitan. Bahasa Jawa, Ci. Endasé pusing-pusingan. Sirah uyang-uyangan sing ngidang mayah bulanan. Nggak iso bayar LPD. Bulanan. Nah, LPD tiap bulan bayar, sing ngerti. Cang bo apal to, tanggal 18. Orang tiang kesisipan di kawitan. Kula dibilang kesisipan ning pusat. Apa pusat? Di kawitan lah. Ngaé-ngaé, Jen. Bahasa Indonesia, bahasa Indonesia, jaluk. Paling apa? Sirah. Waduh, waduh, waduh. Sirah uyang-uyangan. Kepala berputar-putar. Tadi putar-putar. Uyang-uyang. Iya, iya. Sing ngidang mayah bulanan. Tak bisa bayar cicilan. Orang tiang. Dia membilang. Kesisipan di kawitan. Saya kesalahan leluhur. Ngaé, ngaé, ngaé. Cet, cet. Eh, kucet ini bahasa Inggris. Encah. Apa ngencah? Nying orang lain kuta kan. Nyai ngencah, ngencah wis ini ditu. Itu, indah, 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 indah. Indah. Let's get on for it. Special, and then a two, and love, and all. Apa kak? Sirah uyang-uyangan, sing ngidang mayah bulanan. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Sirah, sirah, sirah uyang-uyangan berarti kan sakit ya? Sakit hand. My hand is very sick. Apa? Apa? Nah, kanggo nyai kang sing ngerti. Sing ngidang mayah bulanan. My hand is very sick because cannot pay monthly. Apa tuh? Apa monthly? Monthly. Apa tuh? Bulanan. Mon, yén misi an, ntli. Jang benang to bocah gining-gining rasane. Aduh, misi gining. Coba ala di kamus bulanan pasti monthly Monthly. Bacanya. Oh, si. My hand is very sick because cannot pay monthly. See, he said, I'm register in the op center. Oh, nah, tuh, nah, Taiwan, Taiwan, Taiwan. Tang, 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 ting, tang, tang, ting, tang, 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 ting, tang, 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 tang. Cina. Bisa gitu. Cina, Cina. Cina, Cina. Weh, weh, munjung, munjung, weh. Hong su fil din sin, hu sao po yu tun in men. 天，好适合这红景天。 Aduh. Eh, demen cang ningeh, coba ulang, Kak. Sing dadi. Masa to sing dadi ulang. Nak tamu India teka né. India. Ya. सनम तेरे कसम कुछ कुछ होता है. Oh, nang to film to gabung sih. Kangin umah ya, ditu sembahyang ada puk cang rong telu ditu. Om, om. Kekedis Pak Suci. Eh, cai babangkan umah Jaro cang kéto. Adi, adi ditu cai jang umah Jaro. Nang ditu ada tongos. Malah sing ngelah, nenek, nah. Misi telu bolongan. Mula telu cang naik kandang. Oh, kadang rong telu, Ci. Pantes mara cang makada mai, mara degokin kéné. Adi ada canang kéto né. Ih, baik cok kéto kanangé lumeleng aja. Malah, nih. Eh, to, ba langsung cang kéné, méh, suud gén mané, nyanan berat cang, matanding cang sing bisa, ngaé canang, apa, sampian gedé anggon galung sing cang bisa, lebih baik cang suud. Suud gitu? Langsung cang suud. Hah? Méh, to, beka. Oke. Dong mulih cang orang jak émén cang nutut dari A sampai Z, cang mau orang jak émén cang, ah. Majalan cang nyakit hati uling di Pasih, uling di Kuta sampai Negara, nawang, Kak. Hah? Iya. Uling Kuta neked Negara majalan. Pantes belah-belah batis nyai. Majalan cang di Pasih sing marasa, cang neked cang di Negara. Marérén tes cang di punyan nyuh di alas cekik. Tengah dong. Angker itu. Angker. Cang mapanganan. Magending lagu Dék Ulik cang. Mapangan né nyai magending. Kéné cang ditu. Selamat tinggal masa lalu. Né suba ngaé kenehé matatu. Isin alah, isin alah. Tepang japang anginé berlalu. Tiang nuli anak nuku. Blak! Apa ulung? Apa keplak? Yén apa kadén ulung? Uling-uling punyan nyuh, eh? Uling punyan nyuh ulung. Binatang to. Cang sing nawang. Misi ikut, misi ikut. Yén kénkén kadén unduk, oh, kéné cang apa yén nénén ulung? Jemak batu nyai langsung keblak, pragat. Cang sing bani. Ada apa cang langsung? Berpikir cang pasrah. Gugut nyanan bahaya. Lo, apa cang pasrah, nah, yén jani mula cang mati ulian amah jak buron nénén sing kenapa gitu, cang berpikir cang hidup cang pasrah. Kénan cang, ah. Napi niki nggih buron nggih gitu. Kresek, kresek, kresek. Oh, hidup ya. Oke, oh, ya. Ada kebut-kebut. Cek kéné kedut-kedut ada. Oh, to berarti wat gedé né. Hidup to. Kéné cang berpikir. Kari urip. Buron niki né, kéné ya ketek, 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 ketek. Oh, misi ngotak, Pak. Ah, berarti sekan janger. Kéné, kéné, lo bisa kéné, ya. Sing ada sekan janger, ya, las cekik. Kéné cang, eh. Yén buron niki matangi, bangun nggih, bangun nggih, tiang cang ngubuh, gitu, cang. Yén buron. Yén buron. Yén nak istri niki, yén manusa niki, yén nak istri, yén matangi mangkin tiang cang nganggon nyama, gitu, cang. Oh, adi cara di satua. Benar. Apa sekan sakan di alas néné, nah. Oh, ngaco. Yén niki nak muani kénkén cang, eh. Ya, yén matangi mangkin tiang cang nganggon kurenan, gitu, cang. Woi, jok langsung. Hidup ya, nongol, nongol. Bungut malu. Gitu, seret. Oke, né bungut, né. Oh. Eh, situ. Apa, cai? Jemak batu, cek langsat. Bakal das né. Ah, asal bo nyelekang, nyai, buang-buang memantat, nyai. Takin celeng, nyai. Eh, ya. Langsung cang mulih. Ini ada Satya Wacana. Nah, lu, lu, cang takon, si Udo di duur nyuh ngoyong ento. Cang beduur bedak ngalih kuud. Benar. Mara tolih betén ada jelema. Terus? Kenehé kan nyapatin Om Swastiastu, oh. Mara nyakupang lima apa betén, Kak? Tuh. Kan? Aduh, eh, langsung mulih jani. Mulih orang jak émék, ah, sret, orang mau ajak yo kan? Oh. Ajak yo sret, mulih gitu, mék, kéné kejar kendaraan mék gitu, mék kudiang mentut tut harus Satya Wacana. Harus. Hidup né rua bineda. Pas. Ada né luung, ada né jelék. Pas. Pas. Ada né jegég, ada né bocok. Pas. Nyai mai gén bocok. Kan? Kan, kan? Ada Dewi Sita. Rama Dewa. Benar. Ada Brahma Kumbara, benar. Ada Kala Gondang. Sing kéto ada Arjuna, ada Sekubidu. Au, kéto cai. Iya, kéné cara hidup jak dua. Harus cara sepeda. Benar. Ah. Yén kau ngasep makan, tut makan. Makan. Yén kau ngasep minum, tut minum. Minum. Yén kau ngasep melali, tut milu melali. Melali. Yén kau ngasep mati, tut hidup. Hidup. Eh! Luar negeri. Saling natah, saling pentil, ketipak nasi hasil, kuyu-kuyu tiang usil, bercanda saling sentil. Asik. Yén popiah maubanan, mungkin kakaon demen. Iya, diastun kucita baubanan, kagaul tetep sayang. Mati, ci, mati. Yén kulit yang bekeriput, nuké mangolot demen ngusut. Iya, diastun kucita keriput, mangolot tetep demen ngusut. Mati, ci. Yén tiang sing buin joget, caya ipidan, nuké gong asep sayang. Engkén. Ngalih, Ben. Sing sakit ati gila ngalih. Sing sakit ati gila dia ngalih. Yén kanti ngalih, Ben. Nah, sampai seingat segitunya dengan tanggal itu, pasti ada sesuatu yang spesial. Pi, pokoknya hari toton sa luar biasa. Yang, yang, gitu ya. Yuk, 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 lah, aja, lancong yuk ke rumahnya. Aku tak kenalin sama ibu bapak kita ya. Meh, pintu mah né mangolo. Akuarium mau nyango. Bé kan isi soroh-soroh, bé isi to pintu né. Nyai panas asané né. Cuma sugih. Ayo, Nén. Mekiring nyi ngurtang mantan nyi kudang kilo nyi ngamah sélo san. Aing gebuh bungut nyi. Apa sélo? Ngamah lengis nyuh. Engkén. Belik bungutné. Kalis. Nyong orang lengis-lengis nyuh. Mah? Iya, meluap. Engkén. Ngerodok. Nah, pang malu, pang malu sing engkén. Pintu mah né ada dua kali lipat dari ini. Nyi salah masuk tuh. Engkén. Pintu terminal celep gitu. Nyai, Nyai. Buta, Nyai. Misi bé sekancan bé ada ditu, apa ada ditu. Yén dia makan, deh, lén secara raga makan beli bé malu ke peken sing. Sing, iya, yén cara iya lén, pip. Langsung bé lo ketek kéné ke panci, cuk, cuk. Oh, langsung. Mula positif gebuh kurang. Ini bocah singgung nih. Mas Sugih, cara muka pintu né, lén. Engkén. Cara muka pintu, mah né, yo, yo, cok. Sep. Woi, canggih. Oh. Canggih, canggih. Langsung. Oke, tuh. Meliang jak pintu né, né gong asep. Engkén. Gen puan jam lali ke rumah ci. Engkén. Oh, pintu gerbangnya metutup, kena seng lakar né. Iseng. Dak. Biong. Tebang pintu ci. Eh, bebangkat, cai ngugang mah cai. Ai, pantes bah kéné pintuné. Engkén. Bah kéné, aduh, cicing liwat, sik, sik. Kadén nak cicing. Cai, cai, bebangkat. Kan beda. Dari pintu kan berbeda. Ah, itu benar. Wah, mara mecelep ke umah né, Kak. Oh. Mih, carik 2 hektar. Wih. Oh, carik 2 hektar, mobil 100. Bini pelih masuk. Engkén. Terminal Ubung celep gitu. Sing kereneng to, no. Kereneng. Eh, sugih meliang. Yuk, jani ketemu ibu gitu ya. Mémén né balé daja ngoyong. Wih, pertama kali ajak ketemu jak mémén ya. Ah, gitu. Ini cang berpikir, ada polos mémén né, cang nak lebihan munyi, yang kanti lebihan munyi, sing cocok cang jak iya. Iya, iya, iya. Saengké, iya pasti kalah. Cak oyak, oyak, uyak, ora mampu. Asa uripku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini tidak ada dirimu. Ada bensin. Sing engkén. Ada bensin. Engkén. Nak lén. Engkén. Cuk, gitu. Lén jak nénék no, bak nénék no lo. Engkén. Cekok pipin cok. Eh, nyai, cekok, cekok, masih nyai mimbuh, nyai. Lagi, lagi, kata nyai. Sing.